Temja. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Byrðast. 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 Hraður. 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 Og. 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 Skarpur. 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 Málmur. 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 Pilla. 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 Deila. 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 Samband. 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 Temja. Temja. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Byrðast. Byrðast. Hraður. Hraður. Og. Og. Skarpur. Skarpur. Málmur. Málmur. Pilla. Pilla. Deila. Deila. Samband. Samband. Sorp. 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 Þorp. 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 Þekki. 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 Krakki. Krakki. Krakki.
Krakki. Hjónaband. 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 Alvöru. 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 Skafa. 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 Nutta. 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 Steak. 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 Ríkisborgari. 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 Sorp. Sorp. Þorp. Þorp. Þekki. Þekki. Krakki. Krakki. Hjónaband. Hjónaband. Alvöru. Alvöru. Skafa. Skafa. Nutta. Nutta. Steik. Steik. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Antvarpa. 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 Regla. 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 Sjómaður. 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 Emerald. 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 Kanna. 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 Sikla. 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 Athygli. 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 Gameskip. Gameskip.
Gameskip. Gameskip. Aðskilnaður. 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 Líffæri. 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 Andvarpa. Andvarpa. Regla. Regla. Sjómaður. Sjómaður. Emerald. Emerald. Kanna. Kanna. Sigla. Sigla. Athygli. Athygli. Gameskip. Gameskip. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Líffæri. Líffæri. Körfubolti. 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 Standa. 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 Hringur. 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 Hrísgrjón. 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 Hætt. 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 Verkefni. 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 Veitingastaður. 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 Bros. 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 Háskóli. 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 Körfubolti. Körfubolti. Standa. Standa.
Hringur. Hringur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hætt. Hætt. Verkefni. Verkefni. Veitingastaður. Veitingastaður. Bros. Bros. Háskóli. Háskóli. Heimsálfu. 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 Gen. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Efst. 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 Vinna. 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 Hetja. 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 Snara. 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 Láta. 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 Skáldsaga. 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 Allt. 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 Heimsálfu. Heimsálfu. Gen. Gen. Koma á fót. Koma á fót. Efst. Efst. Vinna. Vinna. Hetja. Hetja. Snara. Snara. Láta. Láta. Skáldsaga. Skáldsaga. Allt. Allt. Þétt.
Þétt. Þétt. Þétt. Framtíð. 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 Vilt. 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 Stormur. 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 Hirðir. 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 Vinnustofa. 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 Keppninni. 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 Hækka. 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 Tengingi. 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 Borð. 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 Þétt. Þétt. Framtíð. Framtíð. Vilt. Vilt. Stormur. Stormur. Hirðir. Hirðir. Vinnustofa. Vinnustofa. Keppninni. Keppninni. Hækka. Hækka. Tengingi. Tengingi. Borð. Borð. Baka. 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 Efni. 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 Bjóða. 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 Skynsamlegt. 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 Skynsamlegt.
Dýragarðinum. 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 Erfiðleikar. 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 Blása. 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 Skilurði. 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 Saman. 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 Kipper. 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 Baka. Baka. Efni. Efni. Bjóða. Bjóða. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Blása. Blása. Skilurði. Skilurði. Saman. Saman. Kipper. Kipper. Fylgja. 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 Sprengja. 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 Dýrmætur. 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 Takmörk. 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 Skýjakljúfur. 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 Þumalfingur. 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 Andaðu. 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 Lítið. Lítið. Lítið.
Lítið. Loka. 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 Varlega. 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 Fylgja. Fylgja. Sprengja. Sprengja. Dýrmætur. Dýrmætur. Takmörk. Takmörk. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Þumalfingur. Þumalfingur. Andaðu. Andaðu. Lítið. Lítið. Loka. Loka. Varlega. Varlega. Sapp. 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 Svar. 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 Krukku. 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 Snúningur. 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 Villtur. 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 Trúverðug. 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 Kenna. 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 Alveg. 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 Mengun. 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 Gæði. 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 Sapp. Sapp. Svar. Svar. Krukku. Krukku.
Snúningur. Snúningur. Villtur. Villtur. Trúverðug. Trúverðug. Kenna. Kenna. Alveg. Alveg. Mengun. Mengun. Gæði. Gæði. Læsa. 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 Undra. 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 Minnstur. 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 Vegfarandi. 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 Lengur. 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 Myrkur. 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 Neta. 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 Áfram. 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 Sveifla. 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 Leikskóli. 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 Læsa. Læsa. Undra. Undra. Minnstur. Minnstur. Vegfarandi. Vegfarandi. Lengur. Lengur. Myrkur. Myrkur. Neta. Neta. Áfram. Áfram. Sveifla. Sveifla. Leikskóli. Leikskóli. Hrista.
Hrista. Hrista. Hrista. Hlusta. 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 Gestgjafi. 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 Renna. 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 Heimurinn. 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 Vináttu. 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 Þjást. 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 Fluga. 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 Skáp. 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 Superman. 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 Hrista. Hrista. Hlusta. Hlusta. Gestgjafi. Gestgjafi. Renna. Renna. Heimurinn. Heimurinn. Vináttu. Vináttu. Þjást. Þjást. Fluga. Fluga. Skáp. Skáp. Superman. Superman. Lúa. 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 Forvitin. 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 Könguló. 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 Kvorki. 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 Kvorki.
Orka. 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 Pakki. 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 Viðauka. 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 Saga. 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 Bundin. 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 Vanrækslu. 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 Lúa. Lúa. Forvitin. Forvitin. Könguló. Könguló. Hvorki. Hvorki. Orka. Orka. Pakki. Pakki. Viðauka. Viðauka. Saga. Saga. Bundin. Bundin. Vanrækslu. Vanrækslu. Ræða. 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 Passavandi. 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 Setning. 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 Gera. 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 Hugsa. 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 Punt. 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 Bilen. Bilen. Bilen.
Bilen. Upp. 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 Framleiðandi. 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 Ræða. Ræða. Passavandi. Passavandi. Setning. Setning. Gera. Gera. Dýr. Dýr. Hugsa. Hugsa. Punt. Punt. Bilen. Bilen. Upp. Upp. Framleiðandi. Framleiðandi. Heilla. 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 Blör. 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 Alvarlegt. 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 Sjávar. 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 Kvittun. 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 Herferð. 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 Húð. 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 Undirrita. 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 Kynlíf. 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 Varð. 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 Heilla. Heilla. Blör. Blör. Alvarlegt. Alvarlegt.
Sjávar. Sjávar. Kvittun. Kvittun. Herferð. Herferð. Húð. Húð. Undirrita. Undirrita. Kynlíf. Kynlíf. Varið. Varið. Ímyndunarafl. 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 Fylla. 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 Nú. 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 Sönnun. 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 Öskra. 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 Passa. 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 Viðskipti. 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 Á. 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 Rúlla. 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 Bónus. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Fylla. Fylla. Nú. Nú. Sönnun. Sönnun. Öskra. Öskra. Passa. Passa. Viðskipti. Viðskipti. Á. Á. Rúlla. Rúlla. Bónus. Bónus. Íbúa.
Íbúa. Íbúa. Íbúa. Bifreið. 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 Skipa. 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 Fyrirfram. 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 Sýnishorn. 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 Rusl. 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 Uppáhalds. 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 Skoðun. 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 Greiði. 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 Kafbátur. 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 Íbúa. Íbúa. Bifreið. Bifreið. Skipa. Skipa. Fyrirfram. Fyrirfram. Sýnishorn. Sýnishorn. Rusl. Rusl. Uppáhalds. Uppáhalds. Skoðun. Skoðun. Greiði. Greiði. Kafbátur. Kafbátur. Kurteis. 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 Ætla. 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 Stangir. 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 Útskrifast. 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 Útskrifast.
Samþykkja. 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 Einkennandi. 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 Þjórfé. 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 Fótur. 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 Ljómandi. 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 Reikistjarna. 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 Kurtes. Kurtes. Ætla. Ætla. Stangir. Stangir. Útskrifast. Útskrifast. Samþykkja. Samþykkja. Einkennandi. Einkennandi. Þjórfé. Þjórfé. Fótur. Fótur. Ljómandi. Ljómandi. Reikistjarna. Reikistjarna. Deyð. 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 Fyrirkomulag. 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 Tákna. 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 Hjól. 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 Ferðamaður. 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 Fjórðungur. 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 Glaða. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Sársauki. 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 Heimsækja. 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 Deyð. Deyð. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Tákna. Tákna. Hjól. Hjól. Ferðamaður. Ferðamaður. Fjórðungur. Fjórðungur. Blaða. Blaða. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sársauki. Sársauki. Heimsækja. Heimsækja. Undrandi. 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 Neðst. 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 Smella. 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 Hált. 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 Hlutverki. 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 Engin. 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 Óþolin. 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 Tóbak. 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 Læknir. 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 Meðlimur. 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 Undrandi. Undrandi. Neðst. Neðst. Smella. Smella.
Hált. Hált. Hlutverki. Hlutverki. Engin. Engin. Óþolin. Óþolin. Tóbak. Tóbak. Læknir. Læknir. Meðlimur. Meðlimur. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Myndavél. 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 Hár. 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 Gildi. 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 Djúft. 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 Froskur. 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 Skína. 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 Fæðing. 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 Blóð. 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 Verkfræðingur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Myndavél. Myndavél. Hár. Hár. Gildi. Gildi. Djúft. Djúft. Froskur. Froskur. Skína. Skína. Fæðing. Fæðing. Blóð. Blóð. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Ský.
Ski. Hugmyndafræði. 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 Tilgangur. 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 Skiptaum. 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 Sjúkdómar. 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 Rólar. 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 Ríða. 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 Hveiti. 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 Járn. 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 Skell. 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 Ski. Ski. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Tilgangur. Tilgangur. Skiptaum. Skiptaum. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Rólar. Rólar. Ríða. Ríða. Hveiti. Hveiti. Járn. Járn. Skell. Skell. Fólk. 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 Krabbi. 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 Naut. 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 Sendingu. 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 Svo. Svo. Svo.
svo svo setja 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 vaskur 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 bjarga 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 sturtu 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 skólastjóri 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 fólk fólk krabbi krabbi nöyt nöyt sendingu sendingu svo svo setja setja vaskur vaskur bjarga bjarga sturtu sturtu skólastjóri skólastjóri klukka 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 vel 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 eiginmaður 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 meðvitað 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 veikur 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 klukkustund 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 samvinnu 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 náttúrulegt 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 vellinum
Vellinum. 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 Dauður. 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 Klukka. Klukka. Vel. Vel. Eiginmaður. Eiginmaður. Meðvitað. Meðvitað. Veikur. Veikur. Klukkustund. Klukkustund. Samvinnu. Samvinnu. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Vellinum. Vellinum. Dauður. Dauður. Vefja. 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 Miskilja. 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 Gelta. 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 Skartgripir. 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 Fangelsi. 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 Skóla. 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 Ár. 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 Hanski. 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 Nákvæmlega. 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 Eia. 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 Vefja. Vefja. Miskilja. Miskilja. Gelta. Gelta. Skartgripir. Skartgripir.
Fangelsi. Fangelsi. Skóla. Skóla. Ár. Ár. Hanski. Hanski. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Eiga. Eiga. Hönnun. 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 Viðskiptavinur. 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 Þörf. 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 Frammistaða. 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 Öldungur. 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 Dögun. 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 Útsending. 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 Verð. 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 Eiturlif. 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 Fallhlíf. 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 Hönnun. Hönnun. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Þörf. Þörf. Frammistaða. Frammistaða. Öldungur. Öldungur. Dögun. Dögun. Útsending. Útsending. Verð. Verð. Eiturlif. Eiturlif. Fallhlíf. Fallhlíf. Örugglega. Örugglega. Örugglega.
Örugglega. Menga. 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 Kvolpur. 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 Svara. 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 Vitlaus. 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 Neðanjörðarlest. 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 Ævintýri. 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 Tau. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Kostningar. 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 Örugglega. Örugglega. Menga. Menga. Kvolpur. Kvolpur. Svara. Svara. Vitlaus. Vitlaus. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Ævintýri. Ævintýri. Tá. Tá. Rukla saman. Rukla saman. Kostningar. Kostningar. Villa. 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 Líka. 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 Árangur. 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 Handrit. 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 Ömurlegt. Ömurlegt.
Ömurlegt. Ömurlegt. Hellir. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hljóður. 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 Lífið. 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 Byssu. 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 Villa. Villa. Líka. Líka. Árangur. Árangur. Handrit. Handrit. Ömurlegt. Ömurlegt. Hellir. Hellir. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hljóður. Hljóður. Lífið. Lífið. Byssu. Byssu. Ljón. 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 Dove. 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 Döda. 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 Stimpill. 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 Unsa. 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 Adelante. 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 After all back. After all back. After all back. After all back. Flag. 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 Stopnunarinnar.
Stopnunarinnar. Stopnunarinnar. Stopnunarinnar. Arkitekt. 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 Leon. Leon. Dove. Dove. Deida. Deida. Stimpirl. Stimpirl. Unsa. Unsa. Adelante. Adelante. Aftur á bak. Aftur á bak. Flak. Flak. Stopnunarinnar. Stopnunarinnar. Arkitekt. Arkitekt. Leiðtogi. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Máttur. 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 Gjöf. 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 Mannfjöldi. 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 Leiðangur. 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 Stuðningur. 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 Vettvangur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Fljóta. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Í alvöru. Í alvöru. Máttur. Máttur. Gjöf. Gjöf.
Mannfjöldi. Mannfjöldi. Leiðangur. Leiðangur. Stuðningur. Stuðningur. Vettvangur. Vettvangur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fljóta. Fljóta. Skór. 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 Alþjóðlegt. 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 Lykt. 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 Stolt. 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 Aðstoð. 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 Dós. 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 Öðruvísi. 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 Sulta. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Gróft. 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 Skór. Skór. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Lykt. Lykt. Stolt. Stolt. Aðstoð. Aðstoð. Dós. Dós. Öðruvísi. Öðruvísi. Sulta. Sulta. Benda á. Benda á. Gróft. Gróft. Misnotkun. Misnotkun. Misnotkun.
Misnotkun. Til. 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 Sjá. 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 Við. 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 Aðskilja. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Það. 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 Þú. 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 Samina. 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 Misnotkun. Misnotkun. Til. Til. Sjá. Sjá. Við. Við. Aðskilja. Aðskilja. Einbeita sér. Einbeita sér. Safna saman. Safna saman. Það. Það. Þú. Þú. Samina. Samina. Nauðsynlegt. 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 Af. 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 Hefðbundin. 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 Tegund. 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 Sammála. Sammála.
Sammola. Sammola. Gras. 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 Tilraun. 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 Sitja. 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 Meðsli. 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 Vopn. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Af. Af. Hefðbundin. Hefðbundin. Tegund. Tegund. Sammála. Sammála. Gras. Gras. Tilraun. Tilraun. Sitja. Sitja. Meðsli. Meðsli. Vopn. Vopn. Skilaboð. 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 Alþingi. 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 Ómskoðun. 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 Kallaður. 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 Kylfu. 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 Klón. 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 Úlfur. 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 Breyting. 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 Verkfræði.
Verkfræði. Verkfræði. Verkfræði. Hjálm. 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 Skilaboð. Skilaboð. Alþingi. Alþingi. Ómskoðun. Ómskoðun. Kallaður. Kallaður. Kylfu. Kylfu. Klón. Klón. Úlfur. Úlfur. Breyting. Breyting. Verkfræði. Verkfræði. Hjálm. Hjálm. Flugmaður. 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 Meða. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Saltur. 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 Gler. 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 Þyrla. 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 Apa. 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 Neikvætt. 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 Frá. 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 Hætta. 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 Flugmaður. Flugmaður. Meða. Meða. Minna á. Minna á. Saltur. Saltur.
Gler. Gler. Þyrla. Þyrla. Apa. Apa. Neikvætt. Neikvætt. Frá. Frá. Hætta. Hætta. Prinskessa. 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 Yfirborð. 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 Verja. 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 Máltíð. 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 Vöxtur. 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 Kvort. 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 Skifta. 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 Drög. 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 Innbyður. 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 Prinskessa. Prinskessa. Yfirborð. Yfirborð. Verja. Verja. Máltíð. Máltíð. Vöxtur. Vöxtur. Hvort. Hvort. Skipta. Skipta. Drög. Drög. Innbyður. Innbyður. Röð. Röð. Röð.
Röð. Umrita. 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 Rólegur. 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 Fyrirvara. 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 Hæll. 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 Skelfilegt. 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 Fyndið. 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 Stökk. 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 Klefi. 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 Endurvinna. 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 Röð. Röð. Umrita. Umrita. Rólegur. Rólegur. Fyrirvara. Fyrirvara. Hæll. Hæll. Skelfilegt. Skelfilegt. Fyndið. Fyndið. Stökk. Stökk. Klefi. Klefi. Endurvinna. Endurvinna. Einstakt. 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 Erðafræðilega. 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 Útlínur. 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 Snúa. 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 Súrefni. Súrefni.
Súrefni. Súrefni. Guðrætni. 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 Félagsleg. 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 Bank. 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 Annaðhvort. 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 Von. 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 Einstakt. Einstakt. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Útlínur. Útlínur. Snúa. Snúa. Súrefni. Súrefni. Guðrætni. Guðrætni. Félagsleg. Félagsleg. Bank. Bank. Annaðhvort. Annaðhvort. Von. Von. Austur. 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 Kafli. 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 Hljóðnemi. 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 Skjár. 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 Teikna. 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 Rétt. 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 Olusk. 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 Jarða.
Jarða. Jarða. Jarða. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Austur. Austur. Kafli. Kafli. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Skjár. Skjár. Teikna. Teikna. Rétt. Rétt. Olusk. Olusk. Jarða. Jarða. Vísa til. Vísa til. Nema. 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 Könnu. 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 Heiðarleiki. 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 Álfur. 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 Ósammála. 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 Ástand. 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 Eftirfylgni. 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 Upphrópunar. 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 Afrita. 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 Kvarta. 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 Nema. Nema. Könnu. Könnu. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Álfur. Álfur.
Ósammála. Ósammála. Ástand. Ástand. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Upphrópunar. Upphrópunar. Afrita. Afrita. Kvarta. Kvarta. Hvað? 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 Hæpni. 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 Áhugamál. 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 Veðurfar. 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 Skrýmsli. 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 Ól. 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 Staða. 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 Opinber. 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 Tæki. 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 Bók. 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 Hvað? Hvað? Hæpni. Hæpni. Áhugamál. Áhugamál. Veðurfar. Veðurfar. Skrýmsli. Skrýmsli. Ól. Ól. Staða. Staða. Opinber. Opinber. Tæki. Tæki. Bók. Bók. Þjóta. Þjóta. Þjóta.
Þjóta. Sauðfé. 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 Blautur. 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 Ráðgáta. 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 Búnaður. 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 Tíðni. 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 Umhverfi. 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 Syngja. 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 Vísindaleg. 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 Höll. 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 Þjóta. Þjóta. Sauðfé. Sauðfé. Blautur. Blautur. Ráðgáta. Ráðgáta. Búnaður. Búnaður. Tíðni. Tíðni. Umhverfi. Umhverfi. Syngja. Syngja. Vísindaleg. Vísindaleg.